We're using the red books, kids. La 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 Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav במצוותיו וציוונו להדליק נר וציוונו להדליק נר של שבת la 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 Shabbat Shalom. Erev Tov. Nice to see everybody. Nice to see anybody. So the Shabbat is called Shabbat Shuvah because this is a special Shabbat right between Rosh Hashanah and Yom Kippur. And so we're in these, there's 10 days between the two, and those are called the days of awe. Like we should, awe is to have a certain amount of overwhelm at the experience of God. And so we're going to try and bring some of that majesty and grandeur of the holiday into our service. We begin our Kabbalat Shabbat service on page 5. Our Kabbalat Shabbat service created by the rabbis of Tzfat. And Friday nights, they used to go out, all dressed in white, into the fields because they felt they were greeting Shabbat, whom they saw as a bride. So we're on page 5, and we're going to sing Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Malachi Hasharet, Malachi Elyon, Mi Melech, Malchi HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu. Boachem l'shalom, Malachi Hashalom, Malachi Elyon, Mi Melech Malchi HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu. Baruchuni l'shalom, Malachi Hashalom, Malachi Elyon. Mi melech malchei hamlachim HaKadosh Baruch Tzeitkhem l'shalom Malachi Hashalom Malachi Elyon Mi melech malchei hamlachim HaKadosh Baruch Hu. We begin our Psalms on page 11. Let us go and sing to Adonai. Let us trumpet praise to our protector. Lechu neranena l'Adonai, Naria letzur yishenu, Nekadma v'ana betoda, Bizmirod Naria lo.
Concluding on the bottom of page 12. Arba'im shana kod bedor va'omaram to'e levavhem vehem lo yadu derachai asher nishbati v'yapi im yivon el menuchati La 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 Shiru l'Adonai shir chadash Shiru l'Adonai kol haaretz Shiru l'Adonai baruchu shemo Pasru miyom liyom yeshuvato Sapru v'goyim kevodo bechol ha'amim נפלאותיו כגדול אדוני ומהולל מאוד נורא הוא על כל אלוהים כי כל אלוהי העמים אלים ואדוני שמיים עשה עוד וידע לפניו עוז ותפארת במקדשו הבו לאדוני משפחות העמים הבו לאדוני כבוד ועוז הבו לאדוני כבוד שמו זו מנחה ובואו לחצרותיו Ay la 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 לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ ישפוט תבל בצדק וימים באמונתו. The books are over there, and we're on page 15. Adonai malach tagel haaretz yismechu im rabim. Light is sown for the righteous and joy for the upright. Or zaru al tzadik u'lishrei lev simcha simchu tzadikim b'Adonai v'yodu lezecher kodsho. Page 17. Mizmor shiru l'Adonai shir chadash כי נפלאות עשה, הושיע לו ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו, זכר חסדו ואמונתו, לבית ישראל ראו כל עשי הארץ. את ישועת אלוהינו הריעו לאדוני כל הארץ פיצחו ורננו וזמרו זמרו לאדוני בכינור וכל זמרת בחצוצרות וכל שופר הריעו לבני המלך אדוני ירם הים ומלואו תבל ויושבה נערות ימחאו כף יחד הרים ירננו לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ
ישפוט תבל בצדק וימים במישרים. לי די לי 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 la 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 Adonai malach ירגזו עמים יושב קרובים תנות הארץ. On the left-hand side, responsively in English, page 19. Adonai reigns, nations tremble, the one enthroned amidst the Kruvim makes the world quake. Adonai is great in Zion above all nations, they shall acknowledge your name, saying, Great, awe-inspiring, Holy One. A sovereign strength lies in the love of justice, and you forge the paths of truth, judging Jacob righteously and justly. Comes a Jew. Romemu Adonai Eloheinu v'saravu lehar kodsho ki kadosh Adonai Eloheinu. Please rise. Page 21, Mizmor LeDavid, acclaim Adonai, children of the divine, the voice of Adonai, with all its power, shatters the Caesars, and blesses the people with peace. מזמור לדוד, אבו לאדוני בן אלים, אבו לאדוני כבוד ועוז. אבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני ביד הקודש, כל אדוני על המים, את הכבוד ירים, אדוני על מים, מים רבים, כל אדוני בכוח, כל אדוני ביד ההר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון, וירכידם כמו עגל לבנון, וסיריון כמו בן רמים. כל אדוני חוצב ליבוא אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדיש, כל אדוני יכול לגלות ויחשוף יערות ובחלו כלו מרכבות. אדוני למה בור ישב, ישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך רמו ושלום. Lai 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 lai. Please be seated. We turn to Lecha Dodi, page 23. Lecha Dodi likrat kala, pnei Shabbat nekabela. Lecha Dodi likrat kala, pnei Shabbat nekabela. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה.
לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקור הברכה מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, מקדש מלך עיר מלוכה, קומי צאי מתוך הפכה רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמור עלייך חמלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, התנערי מעפר מלבשי בגדי תפארתך מעל יד בן ישי, בתלך מקרבה אל נשי גאלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, התעוררי, התעוררי, כבאורי, קומי אורי, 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 שיר דברי כבוד אדוני, עלייך נגלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוחקי ומה תהמי בך יחסו, עניי עמי ונבנתה עיר אל תהילה. Let us go to the last stanza, the final stanza on page 25 at the bottom. And we rise to greet the bride Shabbat. בואי לשלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך המוני עם סגולה, בואי חלה, בואי חלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת nekabela. Please remain standing. We turn to page 39a for the Baruch Hu, and we face towards our ark. Baruch Hu et Adonai HaMivorach. Baruch Adonai HaMivorach leolam va'ed. Please be seated. Baruch Adonai. We have a responsive reading on the left-hand side of 39a. Beloved are you, eternal God, by whose design the evening falls, by whose command dimensions open up and eons pass away and stars spin in their orbits. You set the rhythms of day and night, the alternation of light and darkness sings your creating word. In rising sun and in spreading dusk, creator of all, you are made manifest. Eternal, everlasting God, may we always be aware of your dominion. Beloved are you, Adonai, for this hour of nightfall. Mavir yom u'mevir laila, u'mavdil ben yom u'ben laila, Adonai tzvaot shemo, El chai v'kayam tamid yimloch aleinu leolam va'ed. Baruch atah Adonai, Amari Varavim. Avat Olam Beit Yisrael Amecha. Page 40. Ki hem chayenu v'yorech yameinu uvehem negei yomam v'layla. Ki hem chayenu v'yorech yameinu uvehem negei yomam v'layla. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל.
Come on, boys. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם להיות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. Impress these words of mine upon your heart and upon your soul. Bind them as a sign upon your hand and as a symbol above your eyes. Teach them to your children by speaking of them when you sit in your home, when you walk on your way, when you lie down, and when you rise up. Inscribe them upon the doorposts of your home and on your gates. Vayomer Adonai el Moshe lemor daber b'nei. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם אמת. We have a responsive reading on page 43b. You proclaimed the covenant on the seventh day. You declared it and decreed it. We listened and heard it. You loved this day we inherited, delighting in its remembrance. Began his command with the word, remember, Zacho. From the time you bestowed it, joy filled the hearts of Yeshua, the people you redeemed, curing the cause of right. You exalted Shabbat as a sign between us forever. In 6 days your world was formed. On the seventh day you rested. On this day, Israel, your people, to honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. We sing a song on page 44. Mi chamocha ba'elim Adonai. The fourth line down. Ay bai bai bim bim bam. Yaba bai bai bim bam. Mi chamocha ba'elim Adonai. Mi kamocha nedar ba'koresh. Norati lo tosefele. Norati lo tosefele. מלכותך ראו בניך בוקי הים לפני משה זה לי יענו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני Gal Yisrael Hashkiveinu Adonai Eloheinu l'shalom V'yamideinu malkeinu l'chaim U'faros aleinu sukat shalomecha Ushmar tzeitenu uvoenu lechaim ulshalom me'ata v'ad olam Hashkiveinu Adonai Eloheinu l'shalom v'yamideinu malkeinu l'chaim u'faros aleinu sukat shalomecha
Baruch atah Adonai, הפורי סוכת שלום עלינו, ועל כל עמו ישראל, ועל ירושלים. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבר וינפש, יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה קירותי, וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון, ובחיי לכל בית ישראל. בעגלה ובזמן קריב יאמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לעילה לעילה מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמא יאמרו אמן. Our silent prayer for Friday nights, our Amidah, begins on page 47. We go through to page 52 with the additions for Shabbat Shuvah. We take 3 steps back and then 3 steps forward, and we bow.
בספר חיים ברכה ושלום ופרנסה טובה נזכר ונכתב לפניך אנחנו וכל עמך בית ישראל לחיים טובים ולשלום. Please remain standing for our Kiddush on page 55. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא בריאה גפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצבנו ושבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית כי הוא יום תחילה למקראי קודש זכר ליציאת מצרים כי הבנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Please be seated. Shabbat Shalom. So my children, like all children, have a lot of energy and they love to play and have a good time. But what I also really love, I love to watch them play, is when they come up to me and they say, Abba, I'd like to ask you a question about life or about the world. And I love to be able to answer their question and to talk about it. So, in our parsha this week, Moses is talking to all the children of Israel, and he's ending his speech that's been going on for a very long time with words of a poem. And these are the words of the poem. And first it begins, he says, well, let the earth hear the words I utter. May my discourse come down as the rain. My speech distill as the dew, like showers on young growth, like droplets on the grass. Right, he was saying that the words should be taken in. They should be like rain, and they should feel refreshing and fresh and vigorous and good. But then this is what Moses says. He says, remember the days of old. Consider the years of ages past. Ask your parents who will inform you, your elders who will tell you. So at the same time as he was saying that, okay, we want the words to be like rain, that they should be deep, he was also saying that if you really want to find out something really special, something really deep about life, you have to go into some old wisdom. You have to go ask your parents. You have to go ask your parents of your parents. And because then you receive the wisdom of generations. It's been passed down from parent to child, all the way back. And this is something that's so important to us in Judaism, that because we think that it goes all the way back. And why do we read during the holidays all these stories about people who lived so long ago, Abraham and Isaac and Jacob and Sarah, Rebecca, Rachel, and Leah? Why do we read these stories of the casting away of Ishmael? And why do we read the stories of Jacob and Hannah and the high priest? Because we want to immerse ourselves in a different age. And we want to try and think of what it was like to live in those days. And that when we're doing so, we feel we have a little experience of how they were able to talk to God. Just by reading about them, we think, well, now we can imagine what it's like to talk to God. It allows us to draw from really deep wells. And we think about examining the questions in our lives. If we go back a long time,
Human beings have always been the same, so we're drawing on a very old wisdom, the wisdom of generations. But at the same time, we shouldn't forget the beginning, because Moses says, "May my discourse come down as the rain, my speech distill as the dew, like showers on young growth, like droplets on the grass." So we do want to go ahead and we want to ask all the people in our lives for their wisdom. We want to have the wisdom of ancient times, of the Torah, of our old books, of Judaism, of tradition. We want to learn from all of that. But it also has to be fresh. It has to be nourishing. We're trying to find sustenance from it. It has to be like droplets of water sometimes, and sometimes just like the dew. And Rashi says, why dew? Because you don't always want rain. When you're traveling, you don't want rain to fall on your head. But dew is always nice. Sometimes it's dew we need, and sometimes we do need the rain. We need a little bit of a harder plop on our head. And so how we bring wisdom into our lives, it has to be both deep, and it should also be new and fresh and green and help to make us grow. But we shouldn't forget the rains of the generations either, because that's what goes as deeply in as it can and really touches our core. And so as we approach all of our traditions, as we approach a new year of engaging with our Judaism, this is the balance. We want it to be fresh and new, but we also want it to be old and nourishing and powerful. As Rav Kook says, bringing the new into the ancient and the ancient into the new. And if we do that, then we found the power of Moses at the end of the book and the power of our holy days and tradition. Shabbat Shalom. Please rise for Aleinu, page 56. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל עמונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לבני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגובה מרומים, הוא אלוהינו אין עוד, אמת מלכנו וזולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום השבות אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת עינו, דרכי נקרא לך אדוני. ונאמר והיה אדוני למלך כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Please be seated. We turn to our Mourner's Kaddish on page 58. We are observing the following yahrzeits: Adolf Adler, Maynard Berkman, Beatrice Berlin, Marcus Blum, Nathan Cohen, Fanny Ecker, Molly Falk, Nathan Friedman, Domenico Garofalo, Isidore Galinkin, Norman Grant, Jetta Heiferman, Bella Hyman, Zelig Helford, Roberta Lakin, Leah Lieberman, Tilly Mandel, Charles Markman, Samuel Mass, Elaine Meyer, Frida D. Persky, Sidney Platt, Vincent Pogge, Hyman Raskin, Sol Robbins, Eunice Shub, Paul Joseph Sheldon, Richard Sheldon, Sophia Steinberg, Cecile Tim, Julius Wolf, Phyllis Youngerman, Samuel Zemansky.
If you are in mourning or observing a yard site, please rise and join me in the words of the Kaddish. Yitkadal ve'yitkadash Shomei Rabbah Be'alma divra keute ve'amlich malchute v'chayechon v'yomechon v'chaye dechol Beit Yisrael Pagala v'zman kari ve'imru Amen. Yehei Shmei Rabbah mevorach le'olam olmei olmaya Yiparach v'yishtabach v'yipa'ar v'yitchumam v'yitnaseh v'yitadar v'yitale v'yitalal Shmei dekurusha brichu Le'ela, le'ela, min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, damiran be'alma ve'emu. Amen. Yehei shlam rabba min shemaya, mechayim aleinu ve'akol Yisrael ve'emu. Amen. Oseh shalom b'momav, hu yaseh shalom aleinu ve'akol Yisrael ve'imeru. Amen. Announcements from Jerry Bloom. Well, the announcements are chock full this week, so I'll get them done with dispatch. This is the announcements for Friday, September 22nd. If you haven't heard, we are once again opening our kitchen and asking members to make the Kiddush special by making your own kosher recipes or sponsoring our caterer, Wes, to make a treat. To reserve the kitchen or sponsor a Kiddush, call us in the office. We want to thank Joey Gardner for ushering and doing a job that is much appreciated. He came in to tell me that my car was still running and the lights are on. That's why I had to leave. Yeah? Okay. Upcoming. All of the holiday information you need is on our website. It's about time to look at Sukkot, Shemini Atzeret, and Simchat Torah plans. Holiday festivities include the salmon and the sukkah, musical Shabbat, and dancing with the Torah to the sounds of the Maxwell Street Klezmer Band. Go there or to your emails. Briefly but importantly, you will not want to miss these Yom Kippur offerings. Kol Nidre begins Sunday night at 7 p.m. 7 p.m. Morning services begin on Monday at 8:45 a.m. Israeli Knesset member Alon Schuster, a significant leader in the protest movement, will be joining us at about 12:30. Rabbi Glick is holding a question and answer session at 3:30 in the tent. Mincha and Nila begin at 4:15 and conclude with Har Zion's annual Break the Fast at about 7:30. Next month, Har Zion member Rabbi Yosef Lebanon is presenting a series of discussions on the book of Job. The conversations will take place after Kiddush on October 7th, 14th, 21st, and 28th in the chapel. Also next month, the Men's Club Book Discussion Group will have a deli meal while exploring the book Save the Deli, in search of perfect pastrami, crusty rye, and the heart of Jewish delicatessen, date to be determined. We are in search of kiddos and babies for our newly initiated and exciting new program called Shul Babies and Bobbies and Zadis. The intent is to pair different families and foster relationships between younger and older members of the Har Zion community. Call the office or Barb Young for more information. We are joining again with Oak Park Temple and the secular Jewish community in school, and we are partnering to support the response team, which cares for 40 or so migrants living at the District 15th Police Station in Chicago. Please, take a look at the website for further information. And finally, you're going to like this, Vladimir. Please do not leave the red Sidurim in the pews. Return them to the cart. Thank you. I thank you. Shabbat Shalom. Please turn to page 211. We're going to conclude our service with the singing of Adon Olam. I'm going to sing and you repeat. Okay? Adon Olam, Asher Malach, B'terem Kol, Yitzir Nivra, Le'et Nasa,
וחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא אדון עולם, ואחרי ככלות הכל, לבדו ימלוך נורא אדון עולם, והוא היה והוא עובר, והוא יהיה בתפארה אדון עולם, והוא אחד ואין שני, לים שלו להכבירה אדון עולם, בלי ראשית, בלי תכלית, ולא העוז והמשרה אדון עולם, והוא אלי וחי גואלי, וצור חבלי בצרה אדון עולם, והוא ניסי ומונוס לי, מנת כוסי ביום אקרא אדון עולם, בידו הקדרוכי, בית ישן ויאיר אדון עולם, ואמרוכי גביעתי, אדוני לב אלוהירה אדון עולם, אדון עולם, אדון עולם, אשר מלך, אשר מלך, בטרם כל יציר נברא לעת נשא. יתנשא, וחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא אדון עולם. Please rise for a we have four concluding children bracha. here. You get it, right? Please Okay. rise. Kadosh Baruch Hu, on these days of awe, may we connect all of us, one big happy family community, to the power of ages past, but also looking forward with the wisdom of the new, sustaining us physically and spiritually, all the Jewish people and all the world and humanity, for goodness, for peace, for justice. And let us say, Amen. יברכך אדוני וישמרך. May Adonai protect you and bless you. יאיר אדוני פניו אליך ויחונך. May Adonai's countenance shine upon you. May Adonai bestow kindness upon you. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. May Adonai's countenance be lifted towards you. May Adonai grant you peace. Shabbat shalom. Peace, peace. Shabbat shalom. Shabbat shalom.